Jengkha sotro arong along kaching thora mok kavya puthak kes inglong photum kachesong par omplut. Lakha krisir ke phuluni constituency along a PHL se tum mas joining a make padapon. Dr. Gyanendra Barmana puthak KSA, KSYC, KFA lapen KSU tum pherang ke make papon. Ujan Dongka Medical Sub Center Dota Donaka Sonpu alam kikiklang. No root no wood pupen. Cenglok hang taram si jangmi ponify krip liar ni. KS inglong pho hamren arupia tumpen jengkha sotro arong along kachesong parompluk. Jasemet BJP Pariwartan Sarkar mate Digital India ka selam jia sarkar tum non puta kupili constituency arlo jengkha sotro arong along ke kaching thur amo ajatta avip pen KSA aklembang lapen rong arat phurpak pen kachesong jamek deng pon pusin nilitwa pherang ke pen berdanang pale. Jasemet jengkha pen kahilo kilometer capso se sotro arong along mesen Charlie hemabe mesen kijun alang warsaebe mesen atwar pen cenglok ason sonahin kepapi dun huba puthak KSA lapen rong aradatum aning pungsi armu cijeng pon pen kachesong jamek deng pon laso along kupili MSC Pawan Kumar ningkan pho MSC mandera pisita labang so arong hekdam longle lapen akeng tak ta bidam ut e pusi rat pen akoy pon lasi laso hawarapan prabjin pen karbiang long autonomous council atum lang caripon nangji pusi KSA Hamren Regional Committee akong chunbang prosanto ingsi lapen ari sang ho atum lampe nang cepak langdon lapen laso ame along amatsi karbia kheang bong hur ke pachudut Gyanendra Barmana Phansitame sodak pen kinrem pon luputa lampe nang cepak langdon labang so ame along nijang karbiang long KSA Hamren Regional Committee ame thu babul tokbi kong chunbang prosanto ingsi pen cenglok atum ta chetong don elang pipen bidasing teron report balong news ini nilitung ladak karbilo charlia song jengkha ro pipen nilitung ladak patir bibon si elang litung pen kini labang so karbiang long isi hawar nilitung ladak jengkha pen nearer ladak sotro hawar long pini ladak nilitung kadok awe rat pini ladak rong pot rok se nilitung ladak rongosar rubosar pen cenglok kadok awe ladak saru sarlar aklimang phar kadok awe dak pini owi kimi yut pen cenglok kitong rapet nilitung pini ladak ache song nilitung athe pige la pulo pini nilitung ladak arjiding klui pen nilitung hawar karbi hawar mate karbi long arat isi angkang pi hedung pen nilitung ladak hawar tame kinang sot kacing thura saya mo an sarkar pen kelong nangi saya mo an pusi tame pinir ni anta ladak nilitung lasong kemesen ang tek kolong le masih labang so ahawar long nilitung ladak MSC mate a constituency kapuri bangke kopli constituency lapen labang so a constituency long ladak MSC ke Pawan Kumar lasi alang li ke damtang ningkan pho angbong ladak labang so hawara long kinang sot toar hello mesena toar ave lapen non owe kimi tumhan amek kapachar ji phan amek kapachar thaklong i phan apir the pachini dunji phan pu ladak hawar tin along school pen chenglok government school ladak mesen sen hawar sai ave than bang mesen ave lapen ke ladak melang da thik ave lasi pini ladak nilitum tesong nang ko ka thepi ke lahlo nilitum pini ladak kachitong am da karat pini sung piklo ko an ni ladak ke damtang alang litum arleng thetum inut pen ladak arleng thetum kachechak labang so hawar inang sot kaching thu ya saya mo an busika pini ni lukete ladak teglong lilang lasi pini ladak kato kawe rat pen turpak pen pini tesong nang kok bangela hello ladak nilitum non towar mesen ave kijuna langa farman ladak isi kemesen alanga be awar sai meme lapen kachar le osomara tuma phan ladak mesen a school ave thanbang mesen sen ladak ave a school dokok a school hem pinine pen apne ki rupo thanbang apor ben wang mene lahai tame thang athik ave inghum ma school long thanbang inut bet dota dolo arni ben ani wang wede ta dolo lasi nilipini labang so a media mate labang so nang litu press ahin pen nili pachini kang tung non karbiang long alang litum tim karbiang long buka ciir ning alang li men Gyanendra Barma pu lapen profesor pu si nilitum chini sistame niligamata dama tenglo te pirthe thak pen kilunai lapen amuke wang wen nai abang pulo pu sini li bang pudam tu athe ke alang li constitution na pu thak na thanga chini ne lapen ke ladak
status aputak ladak kai inglong kai status aputak hang na cini de mesti ladak wang pensi kali li galang lang nang ni bang ke lake ratar juje ma busi ni ga mata sita me ladak isi therak me melam ma ke ili ha war long kon nat ne pen amunit bang si kali li galang lang nang ni bang ke la bang ke ili tu kar biarat kar bilo charlie song ili tum chodan di kar biarat sita me la bang ke arjunang le la pen ke cecak ding nang ne busi ni asila bang so perang ke hin penili Giandra Barma fan kipu kang tung bang lalo nangli STS khai kup STS khai kupi ma nangli chini ni pin pela dak neng ye tabri STS lake isi religion kali lake dhorom kali nilitum lake isi inglong khai yang text nitum ke sidul tribe nitum ka cetok long nasi ladak nang ke ni thabare da bang ke nilitum cecak ce la pena bang ke la pusona bang bua phan kecak tu man sita menili ke bang puntung nalitum lam klar chipi vek nangi kupia ke re ke thek long si alang liphan litum karbiang long ke hang pen lapuson tribals conference pu along lason nong no nang apa dokang ma itum khayang bong kapacar bo ia pha ladak lam nang apini kang long manang litum lam klar chipi wek nangi la pena bangke la bangso press media pen sinili chuning rilo karbiang long kacari pon ke thek ding atum la pen ke Assam chief minister Himanta Biswa Sarma stame alang liphan labang so profesor ang hoy pen ing than si alang phan hem kang sam beng nang ji puchini le labang so pherang ke hin pen sodak pen nili chuni ri polong mate pachini pon Lakha Krisir ke Phuluni constituency long AP Chelsea tum mas joining ame kang nipon bangso me long Dhuniram timung pen chenglok JI Kathar Angtong Inti Kathar Nomati constituency pen Suren Kramsa tum chetong dun lapen alang litum pen pipot si Jasemet pet pen AP Chelsea tum mas joining ame long Narendra Modi nang ki sunji la bangke kece aso pirthesi wangji la pen nang ki sun la ke kar bialong le la pen arlong sangki nang ke war tekanglo la ili kar biatum sai ketiki jia dimsi nang panahok tekang lo lapen aprang sita Amit Shah son thak lo lapen alang lilaan wang ingtung pulote ha ingrat atum airport kaselam tekang do hasing hason anglong adimalong le wang sita ilikar bikuki garo lapen kece aso tumta cetong dunlong jia podlo lapen la loring thipi ke kece aso tuma phansi nang pache thang lo lapen aprang hut lake rongkut pusi pulo lapen luring tepi pusi pulo non ke la rongni rong thamatuma phan an sita non ke kece aso utor bolbil pusi parlopon erlo lapen PGR VGR along le pinak lo lapen eviction ji pusita eviction long le derlo non ke kar biang long along Narendra Modi wangji pusi alang litum pen beta long lo lapen ladak kece aso arong ke rajdhani si pingchong pon pusi dolo pusi ninje pon Phuluni pen Probintaro report Malang News एक पेन मेन लद्दाख ने लिथुम रैली के बिनांग को मीटिंग उपो के बिनांग को पथे के लासन लो अफ्रांग मांगे नरेंद्र मोदी डाक वांगसी टीचे तुम लोंग सी वांगी लापेन नंगी सुन के कार्बिय तुम लोंग लिया लोंग लद्दाख से हार लोंग सांती बार लोंग पा अलांग लिथुम कचोटी की आहिदी के पलुकसान पनहक लो Aprang da Amit Shah da panahok takang lo alang li jongsi wang engtung pute aprang ingra satum airport kaselam tang Doha Singhason ang long hadak lewang sita chok hadak lewang ason de karbi le pen kukia tum an pan garu tum han si chetong long dia potlo da pen li tum si ali do dia potlo sita non ke dakwang si hala long recap ke keci atum hanlu puna paje tangji lapen ladak aprang hut rong put pu karbia rong lapen ke loring tepi pu karbia rong non ke la rong ni lapen rong thom karbia rong anta non ke utor borbil pusi bongalia lammen si pu etlo angela so bongalia a rong anke lata lake VGR long lepinak eviction nangji pa eviction long ledet si ladak latum aras dhani si ke pinchong yi pu akam si la Narendra Modi wangjoy pusine litum karjulong la pen ke alam bang ningje jedet jimene si tanga petir te kange la lo la ke teklor alam lo la si nilitum la ke chekroy dunde pulo la hello pini meeting edo la pen isona bangke arni si krehiniar ni la autonomous council karbiang lo autonomous council atum
haladak munit van si paning jelo alang litum kaning je kang tung alam hala komat ni atum pan van si paning jelo la karbi tumang bong inglong arat tumang bong ka cepa bahak si la tum pa je chok pa je theng ya karbar la pen ili tum je chok je theng si hala election ke ako hala bongo bhumi atum bongo sena tum RSS tum komat apan maka support dun hala tum ka pe hai ji la ke BJP tum ka che pe hai ji apan si la so kam na ke claim le la pen ili tum han la person ka pa je chok ka pa je theng la inglong asong bong aning ka pa je tonte non det kali ha 1935 33 35 aning kan Mikir Hills district ke hang hutta la Samson Singh tia pan ke bok ta la son hello la pen 1969 aning kan itum autonomous state one det los la APHLC ahor atum hala ta la son si nang bok si la ke Christian atau campus autonomous state ta pape var chor lo nili tum ka chini la Christian nom han ke lang un everett le la RSS tum lai ho alam kaning ye gali bongo sena tum lai ho alam kaning ye gali abinong karlenda mangke la APHLC tum non hai rang lo non election ta ke hai po la bot hai det lo te la 6 schedule pangtang de ji la pen autonomous state ta che one det ji pu la ka pe wan long le 6 schedule ta pangtang long le ji la pe hala long recap ta ke che tum han ki PG pu la pen autonomous council administration 2.9 ateng pen Assam sarkar phal ka chipi det ji po ka chisik la ka pa chipi long le det ji chipi long le det po atum chini lo APHLC jong se hai det lo te la si alang litum la dharmo alam non ta ko wan tang le lu la si ni litum la ke oppose lo litum la ke che kroi dun de la pen Narendra Modi yong si karbi atum han ke wang yang nang ji inglong so tum han ke wang po sonte inglong so tum long si dam nang ji la pen le tum la ke che hok dia pot lu la pen itum 6 schedule ateng pen mesen dia pot lu la pen non ke la si KSA tum la arnisi dharmo alam ke wan pen karbi tum ang bong inglong arat tum bong ka che bohong dia phan abirudhe FIRP lo KSA tum le tum alang le tum manchuro lo la pen ni tum APHLC tum ta constituency ingkoi ratrok do la CC committee tum along tin kinang ji te bok head PS along FIR file lap pola itum sakoria beski duklo itum karbi tum duk pik hangjang nang ar elong arong adim non ta ning jet det ko nang litum ang no ne tum dam lo sar bang trok nang dun lo hap andar pen ki isi nang idun hap pen ade che nam ya jakong abe alang litum han ki putot kalilo la son hello rong betente to var abe nang litum la singhason arlu unji ma jo non arwe jang ho arwe ge jang arni soklang klete penang me an pen la kar luan da arni soklang hon ta gari hen obeki bo an non anta gari selam to war selam le seta ingra so ke bangke to war ta selam det amar bangke hata ke airport se selam te kang hala so to war anda phalang put lap non apike arlu no dak lagi non anta la hello ne tung ki pulasi la modi ke bang ke la ke ituma phan ke li bang atum phan ke che do man ka karbiang long adet nang pache right khipra kapithir ye phansi la ke bang la si inglong asuk an ke la ke chirap dun na nik kusi ni tu choning ri lo ka do ve panta Jangmi poni pai krip liar ni song plimate KSA KSU KSYC lapen KFA tum chilang si pherang kia me phapon lo labangso pherang kia me long ke phaponang kok lake kedam tang ni pai krehiniar ni tribal conference pu me long Dr. Gyanendra Bormon pu bangphu karbi mate inglong so phan kelang plot pen kipusit lapen dhoromalam pen ke thak jia phan kabor i lasi song pliatum alang liphan tong sekot pen inglong so phan dia johang vek nangji kalite che song pon pangtang kringji lapen la pusona bang pho phan ke karbiang long along ke monon phita pawang long nang ne pusi ningjepon mo kewang jiar ni la puson amo kewang bea mealong inglong so tum majok ta chetu du nang ne pusi KSA KSYC KFA lapen KSU tum chuning ripon dipu pen thorom singrong pha report malong news पहले RSS और इंडिजिनियस फेथ एंड कल्चर
डॉक्टर ज्ञानेंद्र बर्मन को ये समझना चाहिए कि पूरे भारत में 620 जैसा शेड्यूल ट्राइब है, उनमें से 200 शेड्यूल ट्राइब हम लोग का नॉर्थ ईस्ट इंडिया में है। ये 200 शेड्यूल ट्राइब अलग भाषा बोलते हैं, अलग रिलीजन से बिलोंग करते हैं। तो पहले उन लोगों को ये समझना चाहिए कि धर्म के नाम पे हम लोगों को डिवाइड नहीं करना है। अगर आने वाले कल में इस बयान की वजह से कार्बी आंगलोंग में कुछ ऐसा क्लैश हो गया तो ये सब रेस्पॉन्सिबिलिटी आरएसएस और इंडिजिनस फेस प्रोटेक्शन फोरम को लेना चाहिए। और आज इस प्रेस मीट के माध्यम से हम ये संगठन आरएसएस, इंडिजिनस यूथ, इंडिजिनस फेथ एंड कल्चर प्रोटेक्शन फोरम को ये विहेमली कंडेम करता हूँ कि अगर ऐसे मीटिंग अगर कहीं कार्बी आंगलों में अगर ऑर्गेनाइज करे तो उस मीटिंग में ऑर्गेनाइज करने की जरूरत नहीं है। कार्बी स्टूडेंट एसोसिएशन उसको विहेमली कंडेम करता हूँ। और मैं ये बोलना चाहूँगा कि डॉक्टर ज्ञानेंद्र बर्मन को पहले सीखना चाहिए कि ट्राइबल कम्युनिटी आखिर है क्या, ट्राइबल कम्युनिटी कहाँ से बिलोंग करता है, और उसको पढ़ना चाहिए, संविधान प्रॉपर्ली पढ़ना चाहिए, संविधान को समझना चाहिए, क्योंकि वो एक कॉटन यूनिवर्सिटी, एक प्रेस्टिजियस यूनिवर्सिटी ऑफ असम से बिलोंग करता है। तो पहले उसको समझना चाहिए। और इस प्रेस मीट के माध्यम से हम सभी ये डिमांड करते हो कि कार्बी आंगलोंग की जितना भी ट्राइब है उन लोगों से आप माफ़ी मांगना चाहिए। अदरवाइज वी आर गोइंग टू टेक अ वेरी सीरियस स्टेप अगेन यू, बिकॉज दिस इन्फ्लेमेटरी स्पीच कैन डिस्ट्रॉय द यूनिटी एंड पीस बिटवीन द ट्राइबल कम्युनिटी। तो आज इस प्रेस मीट के माध्यम से मैं ये दो संगठन स्पेशली आरएसएस और इंडिजिनस फेथ एंड कल्चर प्रोटेक्शन फोरम को ये वार्न करता हूँ कि आने वाले कल में ऐसा घटिया सम्मेलन नहीं रखना चाहिए जो कि दो ट्राइबल कम्युनिटी को डिवाइड करने का कोशिश किया जा रहा है। Something different that which we are very which we are not allowed to speak even in our place also. So I request Gyanda Brahman to apologize as soon as possible. Otherwise, we will take a strict action against him. Thank you. Nijangkar Bianglong Suceng konsistensi along kido Suri hinira kreplia ningkan kikimpon ujan dongka medical sub center hem non puta rong radatum keso celang ilong lelang. Athela bangso se kelang hem kim coramat ajadabar saita non puta KES silapen Asam Sorkar hinpen kipipon peda rajok amohor codason lopusi ujan dongka ISGB Chandra Singh tisoi hinpen lam teche paklangpon. Labangso medical sub center dosi radatum joy mucor jimapu ningche thelo bonta ningche thenapi. Athese kelang abang tawe doa imu talongle ahem pamurim sang cholopusi rada tumpen lamte jepaklangpon kisu kiun ile dusi tame hamren rong supian si jeponang bomlo lasi prabjin pen se kelang abang nang toy nang jipusi ujan dongka rong rada tum karbiang long termos council atau mapan kaconing padopon hamren pen rustoming ti report malong news Dr. Nurse atum latuma bang wang lo pulute ni tunge hubida phansi medical sub center nai pusi nang johang lo lasi medical IEM do medical IEM abang jongsi nurse doctor atum phan ke than ki mum dak dam ver nangji nang tum irui pen nini bak seta arnisi bak seta ba chiklu jon bak dam de na jata chiklu jon bak arnisi bak pusta Dr. Nurse atum wangsi dowai mum masta laso decision tan mane dowai imu bak seta ke ronji la sonawar sai mate kedo kedam laso gari bhara ga bia tum do rong ru du ke laga rada tum saidi masi lada yang se hubidha du pulute angke hamren long ke dam ke ting jok loji laso aphansi hubidha me muchoji pusi medical sub center nangji pusi rat hui pen hangsi medical sub center long lo andamia hem kimdet pen api ke langachari bang avidyalo lasi Dr. Nurse atuma bangke hi thiri pen nini ba wangwen nai posta chiklo jontin arni si ke arni pithik si dagwang bosonte me parlo lasi chuning rilo aprang pen ta dak nurse atum doctor atum ke wang son ave pin langma theklong le pin langma ang bong an ningkan lo ang bong malom wang bipti kha la sondolo la soting le wang wer posonte churu par piglo sita nona phige
là thằng khâu bố thà bị đeo vàng bị đeo thì con nông đeo đồ ấy muốn ta đặt cái rồi cả cho long nghiệp hắn sung bảo bang paroner kep societet ki untang atuma phan KASI hin pen than bang a hoi pek pon po khea phan paching thurji pulote toklang mate education akenang sot thepik lasolong jasemet pet lo than bang atum ar pu thepik lapen ke thek ser lo than bang phu bang phi dowek nang ji lason si asam sarkar hin pen tet asat lang padu pen ke thek keria bang phu bang phi atuma phan kangwaya bang padul lapen kedam tanga sengkan lapen non an tet ang thek ke paklang along ong dung atum ke labang so asat lang jipa undun rintilo non arji dingklui pen apit puthot tet atsat lang along ki undun tang abang phu bang phiat tuma phan tami asam sarkar mate KASI hin pen non ke bang ji jang mipo ni phai krepor ni appointment alu pajir ponpo labang so appointment alu ke pajir ponji lake Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma iklo kado kabe pharoner kebra trokner kebra plitet ki undun tang abang phu mate abang phiat tuma phan appointment pi ponpo laso along non an assistant teacher Science graduate ang hoya farman kado kawe ingko rapho assistant teacher intermediate arts ang hoya farman paru siraner keblapen under primary education department KASI di phulo than bang farman kado kawe paru sira plikep rakethom abang phu bang phiatum phan pajir ponpo kado kawe khe pangrum pet pen phaila ke paru hinira ingko ranar kebdo labang so ang bong pen karbia khe tum lo than bang ang hoya farman chepalong dun lake bang paru sira ingko ra sir kebdo la sila bangso appointment ke papi sirak jia phan tame ong dung lo charli aham phang asong atum tame kedam tang arni penang an che song pon pedo lapen ladak inglong aso phan si pilap nang ji po kemang tapadolo bon tame non appointment alo ki pajir jialong karbia khe tuma phan bang haroi sirai kora sirkep aphan anchot si amen tu dun chotlo laso puthak kupuson si ham phang asong atum pen lang pon jima lake apor phan si chonghong nang kokpo Dorom Singrong Report Malong News